Meinta tambe bo ta contento? Amen. Asina nos a meinta mira riba e caranan tambe. Nos ta gradici Dios pa un dia mas di bida. Un dia mas di bida cu El a duna nos cu nos por bin alaba y glorifica Su santo nomber. Nos tin nos buki cantica? No, tur hende tin nan buki cantica? Tin hende cu tin mester di un buki cantica na e momentonan aki pa canta hunto cu nos? Sí. Ken mas? Awe minta nos promé kantika ku nos ta bai kanta. Awe minta nos ta bai kanta di e maravia di Dios. Ki bo ta bisa? E maravia di Dios. Anto, e loke ku mas nos ta bay kanta di e maravia di Dios awe meinta, ta ku Señor ta stima ami, anto E ta stima abo tambe. Ki bo ta bisa? Kantika number 75 den bo himnario. Kantika shete, sinku. Nos ta ban kanta O ki maravia, djis di sa Ku Dios ta stima ami, anto E ta stima abo tambe. Kantika number 75. Alsa bo bos huntu ku nos, kanta ku nos i ban kanta ku Señor ta stima nos. O ki maravia di sa ku Dios ta stima mi, ok? Nos tur huntu cantando. Maravilla de bajada di solo. Maravilla dje solo subi. Maravilla dje solo subi. Ma e maravilla mas grandi. Ma e maravilla Mas grandi pa mi, maravilla ku Dios ke Ban kant'e oh ki maravilla. Oh ki maravilla, oh ki maravilla, Jesus sa ku Dios stima mi. Oh ki maravilla. Oh ki maravilla, oh ki maravilla, djis di sa ku Dios stima mi. Maravilla di primavera. Maravilla di primavera. Shelu, solo i strea. Ma e maravilla mas grandi. Ma e maravilla mas grandi pa mi. Maravilla ku Dios ke mi. Ban kant'é, Oh ki maravilla. Oh ki maravilla, oh ki maravilla. Jesus sa ku Dios stima mi. Oh ki maravia! Oh ki maravia! Oh ki maravia! Jesus sa ku Dios stima mi. Laga mi tende bo kanta, Oh ki maravia! Oh ki. Djis di sa. Un bia mas, O ki maravia! O ki maravia! O ki maravia! Djis di sa ku Dios stima. Ok, ban kanta e ultimo bia, O ki maravia! O ki maravia! Oh ki maravia, Jesus sa ku Dios stima mi. Oh ki maravia, oh ki maravia, Jesus sa ku Dios stima mi. Amen. Den bo himnario e ta kantika 381, 381. Sabat Santu di Señor pa e mes bendishoná. Dios Divino a krea i tambe El a santifiká. Kantika 381, 381. Nos tur kantando. Sabat santu di Señor, pa e mes bendishoná. Dios divino a krea i tambe Ban kanta santifiká. Si e Sabat di Señor. O si e Sabat di Señor, pa e mes bendishoná. E lo ta pa un señal dor di tur eternidat. No buska plaser djawor, vanidat i stupides. Dios tin cosa mas mihor pa libra nos di dolor. Si e Sabat di Señor. O si e Sabat di Señor, pa e mes bendishoná. E lo ta pa un señal dor di tur eternidat. Ora e Sabat kuminsá. Ora e Sabat kuminsá, na ora solo baha, kas kristian reuní tur, ku alabansa na Señor. Si e Sabat di Señor. Si e Sabat di Señor, pa e mes bendishoná. E lo ta pa un señal dor di tur eternidat. Ban pidi grasia i salbashon. Pidi grasia i salbashon i viktoria den Señor. Pa yuda nos ku poder, pa su Sabat nos warda. O si e Sabat. Si e Sabat di Señor, pa e mes bendishoná. E lo ta pa un señal dor di tur eternidat. Amen. Ok, nos kier agradeci cada un den momentonan di cantamento cu Dios por bendiciona bo mente. Un bon dia pueblonan di Dios. Felis Sabat. Dios bendiciona cada un di nos rumannan awe mainta y tambe na cada bishita cu ta honra Dios cu nan presencia. Nos ta hopi contento di tin boso hunto cu nos awe mainta. Iglesia Adventista kier duna boso cada uno un bon bini y hunto asina aki nos lo bay sirbi nos Señor Jesucristo awe mainta y halsa su nomber santo pasobra nos Dios ta bon. Awe mainta mi ta bay lesa den Salmo 51. E ta bisa asina aki, si bo tin bo Bijbel, bo telefon, habriele, anto ora bo tambe ta lesele hunto cu mi. Na ami mi ta bisa nos, anto bo ta lesele mi. Bon? E ta bisa, tene misericordia di nos, o Dios, segun bo misericordia, segun e grandesa di bo compasion. Kita nos transgresionnan, laba nos, kita tur nos iniquidad y purifica nos di nos pica. Pasobra nos ta reconoce nos transgresionnan y nos pica ta semper nos dilanti. Cu e palabranan aki, mi kier pidi congregacion, cu bo por lanta para, anto asina cu nos bay den presencia di nos Señor Jesucristo. Nos ta resa. Tata Santo, awe mainta, alabá sea bo nomber santo, awor y pa semper. O nos bon Dios, nos ta contento di por ta bo dilanti den bo cas. Riba e sabat santo, Señor, cu abo a bendiciona, cu abo a aparta, o Señor. Tata di amor, nos ta contento di laga tur nos cosnan patras y nos a bini hunto buscando forsa spiritual pa nos halsa bo nomber santo, pasobra bo ta un Dios maraviyoso. Awe mainta mi ta entregá bo kongregashon, Señor, den bo man. Habri nan kurason, o Dios, asina ku bo por penetrá te den e último huki den nos mente, den nos kurason, den nos kurpa. Asina ku nos por risibí forsa renobá manera águila, pa nos por bula bai haltu serka bo, o Señor, i tuma forsa pa nos por sigui batayá te dia bo bin, Señor, den e numbianan di shelu. Tata di amor, nos ta pidi bo bendiciona e Sabaskol di awe mahinta, manera abo so por, o Dios. Ta p'esei nos ta confia bo 100%, pasobra cerca bo nos no ta perde, nos ta gana so. O Señor, tuma nos awe mahinta un biaha mas y keda cu nos durante e servicio aki, nos ta pidi y nos ta gradici den e nomber precioso di bo Yu, Cristo Jesus. Amen. Nos por sinta? Nes momentunan aki mi rumannan nos lo bai skucha un sketch tresé pa Reytjense Reytjense Luna. No? Sí, Reytjense Luna anto ku su kru. Bon, nos ta keda pendiente. Para pa Cristo soldatnan di e cruz. E ta den bo himnario ta cantica 618, seis, unu, ocho. Halsa e gran bandera, e ta bisa, lo e no mester cay. Seis, unu, ocho den bo himnario. Nos tur cantando. Lanta para pa Cristo, soldatnan di e cruz. Alza e gran bandera, lo e no mester cai. Di victoria na otro, su pueblo lo e iba. E ora tur a vence i Cristo exalza. Lanta para pa Cristo, Lanta para pa Cristo, trompetnan ta zona. Dilanti n'e bataya, awor ku tin mester. Boso ku ta di Cristo, awor mes mester marcha, tumando awor kurashi i forsa pa Mi ta sigui bisa, Lanta para pa Cristo. Para pa. Usa su forsa so. Usa su forsa so. Bo forsa lo faya bo, no trata di Ku confiar. Cristo su armadura. Ku Cristo su armadura i fas den oracionnan caminda e yama bo, nunca bo no Mi ruman e ta sigui bisa, Lanta para pa Cristo. Paso e konflikto lo kaba. Awe ta e bataya i e viktoria pa mañan. Anto e vensedornan tur lo risibí un korona. I ku nos Rei eterno na gloria lo reina. Na gloria lo reina. Mi rumannan, awe mainta mi ta bisa bo, nos tur ta diferente, nos tur ta pasa of karga nos karganan diferente, tur. Pero mi ke bisa bo, ora bo hiba nan pa Cristo, Cristo ta esun ku tin e solushon pa tur e karganan aki. E kantika kuater shete seis, e ta bisa, Karganan ta keda Kalvario, anto Hesus ta serka nos. Kantika kuater shete seis den bo himnario. Nos tur. Dianan ta yen di dolor, tristu te kurason. E karganan ta keda Kalvario. Karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka Ban kanta e koro i bisa, e karganan ta keda. Karganan a keda Kalvario. Kalvario, Kalvario, karganan a keda Kalvario. Hesus ta serka nos. Asina mes. Benta bo karga pa Hesus, bo tristesa i temor. E karganan ta keda. Karganan ta keda Kalvario. Hesus ta serka Ban kant'é mi ruman, e nos. karganan a keda Kalvario. Karganan a keda Kalvario. Calvario, Calvario, carganan a keda Calvario, Hesus ta cerca nos. E Salbador por mira tur lágrima i doló. Salbador por mira tur lágrima i dolor. Carganan ta keda Calvario, Hesus ta serka Laga mi tende bo kanta e koro, karga nan. Ban kanta e ultimo bia, e karga nan a keda Kalvario. A keda Kalvario. Calvario, Calvario, carga nan a keda Calvario, Hesus ta cerca nos. No importa e carga, e dolor, esakinan ta keda Calvario, anto Hesus ta cerca nos. Dios bendiciona bo. Santiago sinku dieshete ta bisa, Elias tabata un hòmber ku un naturalesa meskos ku di nos, i el a hasi orashon fervientemente pa awa no yobe, i awa no a yobe riba tera pa tres aña i seis luna. Rumannan, ku e meditashon aki mi kier a invitá nos kada un ruman pa dos dos nos hasi orashon, tur dos persona ta hasi orashon pa otro. pa nos bida spiritual, pa nos iglesia, pa nos lidernan, pa nos programanan, pa nos hóbennan, pa nos kasnan di famia. Nos por kuminsá dos dos. Nos ta forma grupo di dos. Amen. Tur honor y gloria pa Dios. Mi rumannan lo tin hopi, pero hopi bendishonnan. Bo ta kere esaki? E ta e promesa di amor ku Dios a duna na kada unu di nos. Kantika unu nuebe sinku den bo himnario. Unu nuebe sinku. Tur esakinan mandá for di nos Salbador. Unu nuebe sinku. Nos tur cantando. Lo tin hopi bendishonnan. Ta e promesa di amor. Lo tin seisun refreskante, manda fo'i nos Salbador. Hopi bendishon. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di misericordia, ma ta bendishon nos ke. Lo tin hopi bendishonnan, precioso nan ta pa tur. Riba seru i den vaye, lo tin un abundancia. Hopi bendishon. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di misericordia, ma ta bendishon nos ke. Lo tin hopi bendishonnan, manda nan pa nos Señor. Lag'e refresca nos alma i duna nos bo balor. Hopi bendishon, bendishon nos tin mester. Gota di misericordia, ma ta bendishon nos ke. Lo tin hopi bendishon. Oh, mara porta awe. Oh, mara porta awe. Mientras nos ta konfesando. Mientras nos ta konfesando. I yama riba Hesus. I yama riba Hesus. Hopi bendishon. Hopi bendishon. Bendishon nos tin mester. Gota di misericordia, ma ta bendishon nos ke. Anto ora ku nos kabi risibí tur e bendishonnan aki, úniko kos ku nos kurason por hasi ta di kanta alabansa na nos Señor. Ku bo ta bisa? Mi kurason ta kanta di mi Kristu. Kantika seis, tres, dos. 632 den bo himnario. Awe me inta nos kurason ta bay kanta di alabansa. Nos tur huntu. Mi kurason ta kanta di mi Kristu. I mi dolor un djis ta pasa bai. Un djis ta pasa bai. Mi ta na kaminda pa shelu. Kaminda pa shelu. E mundu aki no ta mi hogar. E mundu aki no ta mi hogar. Laga nos ban kanta. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'Ele, te dia Dios yama mi. I sin balor ta e kosnan di e mundu, si nos kòrda fia nan ta pa awor. Kosnan djawor. Kosnan djawor. Ta duna nos tristesa, pero Hesus ta duna goso Laga i nos ban pas. kanta. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'Ele, te dia Dios Ya, ban kant'é un bia mas, Mi kurason. Mi kurason lo kanta alabansa na Hesus, mi Salbador i Rei. Te na e dia mi por mir'Ele, te dia Dios. Te dia Dios. Te dia Dios, te dia Dios yama mi. Amen. O Señor, danki Tata pa tur locual cu bo a haci pa nos. O Señor, awor aki nos ta bay den nos lesnan y nos ke invita un bia mas bo Spiritu Santo hunto cu nos, Señor. Pa asina, Señor, tur locual cu nos ta bay papia cu otro, Señor, tocante di e les, locual cu nos haña den e les, cu nos por parti, parti Ku otro, Señor. Abo bendishoná nos, Señor. Laga e e lès aki ta un bendishon pa kada un di nos. Laga ta asina ku ora nos kaba, Señor, nos ta bai yen yen, asina ku nos por kompartí pa un otro tambe den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Nos ta invitá e maestronan pa tuma over. Manehando pa e maestro. Ki nos ta komprendé bou di e palabra manehando pa e maestro? Men, loke bo por komprendé bou ta nos ta manehando bou di e Ser Supremo. Ke mas? E ta bisa manehando pa e maestro. Ke ku nos por komprendé? Dor di e outor di e Spiritu Santu, su mayordomia nos ta keda fiel den e. Oke. Dor di e Spiritu Santu, manehando e Spiritu Santu, ke men loke ku e ke bisa mi ku ta hende ta manehando aki anto. Sí, sí, e Spiritu Santu, anto e ta mane, e ta, e ta, e mayor, nos ta bira mayordomo, mayordomonan di e, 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 e kosnan. Wak, loke ku e lès bèrdat kere bisa nos akinan, ora ku bo, ku nos ta lesando e lès, ora bo resa manehando pa e maestro, bo ta kere ku ta, ku, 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 ku e ta bisando pa, pa Dios, pero loke e ta bisando akinan, Ku Dios ta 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 konfia e hende ku su kosnan, ku su mayordomo, ku su mayordomia. Si klaro, ta p'esei, ta pa tur e kos ke ben e ta maneha pa nos pa e ta. E ta e mayor, e ta e doño di tur kos, anto e ta konfia hende ku su kosnan. Pero nos ta bai, si. Un pregunta, Nos tin algu den nos ku Dios por konfia nos ku su kosnan? Nos pregunta, nos tin algu den hende, hende tin algu den dje ku Dios por konfia? Konfia hende ku su kosnan. Nos tin algu, nos tin si, tin ta tin hende fielnan ku Dios. Ke mas? Riba bo mesa ta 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 un desastre. Ke mas? Dónde mas? Di nos mes nos no tin nada pa Dios konfia. Pero Dios ta konfia Dios su trabou ke ta hasi den hende. Anto e trabou ei Dios ta asina sigur di dje ku ora e hasiel e, e por konfia nos tur di dje. Na Tur kos ta bai bek na Dios. Na Dios. Ke pregunta ei nos a trata den nos les ku ta masha mas importante ku e tin ke ber un tiki ke parti ke pregunta ku nos hasi. Dios su kombenio ku nos, Dios su pakto ku hende. Anto den e e e e parti di e les di siman aki tin dos parti importante ku nos ta bai siña, nos ta bai nos ta bai aden ku ta e e parti bilateral ku e parti unilateral. Pero nos ta bai den versíkulo di memoria. Mas importante, wende lesa e duru pa mi. Tende bon di Señor, boso Dios, di. kumpli kuidadosamente ku e mandamentunan ku mi ta duna boso awe. E ora ei Señor Dios, e ora ei Señor boso Dios lo alsa boso riba tur nashon na mundu. Tur e siguiente bendishonnan lo baha riba boso si boso tende bon di dje. Deuteronomio 28. Amen. Ora ku nos wak e parti di e versíkulo di memoria aki, nos ta haña un parti ta bisando, Si boso skucha na e e e e e bos di Señor, si boso kumpli ku mi mandamentu kuidadosamente, e ora ei Señor lo halsa boso riba tur e nashonnan ku ta rondó di boso òf ku ta rònt di boso. Tin dos palabra akinan ke pa nos splika mi nan, bilateral ku unilateral. Bilateral, ki esei ta ki e lès ke bisa kiko e palabra bilateral ke bisa nos? Kiko e ta e palabra aki ta eigenlijk? Bilateral ta tur dos banda. Bilateral ta nifiká ku Dios tin ku hasi, Dios tin su parti di hasi, anto hende tambe tin su parti di hasi. Ok. Nos ta di akuerdo? Ami no ta di akuerdo. Ami no ta. Ok. E tin te maken ku e pregunta ku mi a hasi. Sí. Pasobra e ta hopi importante pa nos komo humano realisá nos profundamente ken nos ta. Anto nos mester rekonosé ku nos no tin nada bon den nos. Nos no por nada tampoko ku ta bon. Ta solamente, pasobra tin un teksto den Beibel ta bisa tambe, pas Señor hasi nos pa nos ke. E ta bindi nos. Fácil, ok. E parti ku ami, eigenlijk mi a bisa ku mi no ta di akuerdo, ku pa ami e palabra mester net di bòltu. Ta ta bon bisa pero segun mi tabata di bòltu. E mester ta Dios ta hasi, anto nos ta hasi. Dios hasi kaba. Si nos e kosnan ta kumpli. Komo di p'e? Bisa el, Dios ta kumpli. Anto despues nos tin ku kumpli. Dos, korekto. Sí, pero ta bisa pero ta bisa bisa la bolte. Dios promé kaba hende. Señor ta bisa, Señor ta bisa, ora ku bo hasi e bo ta haña e bendishonnan. E bendishonnan ya el hasi nan, el a pone nan kaba ku un kos ta Dios no ta un Dios ku ta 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 pasombra pasombra bas mas si e kaba pa bo pero si bo no hasié si bo si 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 bo no si bo no hasi bo parti e e bendishonnan bo no por bo bo no por risibí nan klaro ta asina no. E e ta ta bon, pero dis di bòltu. Ta e hende su ta e ta e hende pasobra Dios a kumpli, semper Dios a kumpli i semper lo e keda kumpli. Pero un parti mas mas importante den lès, wak si nos wak bon, e lès ta bisa Dios su kombenio ku hende. Ora ku hende hasi kombenio ku otro, Semper tur dos tin interes den e kos aki. Pero e kombenio ku Dios hasi aki, eigenlijk Dios no tin niun benefisio den e kos aki. E no tin niun benefisio. Tur benefisio ta e ser humano, ta e hende. Ta p'esei ta bendishon pa nos por. pa nos drenta kombenio ku Señor. Loke ku el a bisa nos pa hasi, hasié. So e no tin niun benefisio di dje, pero tur kos ku el a hasi ta pa e ser humano. Un ta pasobra si bo hasiel, Dios ta Dios ta sali bene, e ta sali ganá. E ta sali ganá ku nada. Pero ora ku nos ban wak, ora nos sigui den lès, nos ta mira kuantu kos Dios a hasi pa e hende, pero p'e mes e tin benefisio dor di dje. Pero ta pa e hende, tur kos ku Dios hasi ta pa e hende el hasiel. E benefisio ta e kaba, pero tur kos ku el hasi ta pa e ser humano. Si? Ora mi ta studia e parti aki, anto mi tabata pensa, mi ta bisa, pa e loke Dios ke duna nos ta konektá ku obediensia. Korekto. Pero mi ta pensa tambe, kuantu bia nos no ta obedesé pero nos kurason no ta serka Hesus? Tremende, e obediencia conecta cu algo mas tambe. So, obedece haci tur cos sin tene relacion cu Jesus. Correcto. Eso wak. Esey tambe ta Sí. algo si tin bia bo ta haci cos pa haña. Sí, no, ese sí ta berdad. Wak. Dios, loke el a bisa, e ta cumpli cune sigur. Pero e hende eigenlijk e no mester hasi pa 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 e haña kos di Señor. E tin ku hasié pasobra Dios a stim'é promé. Dios a stima e promé, ami tin ku stim'é pa amor p'e. Pero ku e amor ke ta tin pa mi, tur kos, tur kos ku ku eigenlijk ku nos hasi, nos ta risibí e bendishon. Ke men ta pasobra nos tin ku hasi kos ku interes. Pasobra tin bia bo ta bai ta bisa ora ku hende hasi kos pa otro semper tin interes aden. Pasobra mi ke hasi un kos mi ta hasi pa bo si, pero basta basta ku mi por haña bèk. Ke men mi bo ta bai afó mi por kuida bo kachó pa bo si. Pero dia ku ami tin ku bai, bo a pa bo tambe hasié. Pasobra dia ku bo no hasié, nos amistad ta kibra. Pero e Dios ku nos ta sirbi no ta asina. E no tin ni benefisio di e kosnan, pero ta pa ami ku bo el hasié. Ke men, si, ke men e, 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 e kombenionan ku el a sera ku ser humano ta p'e no, ta pa nos. Anto. Ki bendishon ta pa nos disfrutá di e kombenionan aki! Sí, korekto. E obedensia ta hopi importante den dje. Pero mi ta hasiel pa interes, pero pa amor. Pero awor nos ta sigui ku e otro palabra, unilateral. Bilateral ta dos banda, unilateral ta un banda. Si esun ta dos banda, esun ta un banda. Pero un e parti ku ami haña di muchu mas importante den unilateral, ora Dios e unilateral ta Dios ta hasi maske ku mi no hasi ku mi no ke. Hoy pregu e e e kua ta e e e e e e e parti di unilateral ku nos a haña ku ta mas importante ku Dios ta hasi pa nos òf ku Dios a hasi ku Dios ta bai hasi ku nos. Esta e pregunta no ta Ken a manda su Cristo Jesus? Ki mas? Un kos si mi sa, un di e parti unilateral, maske ku mi ke òf no ke, e ta bin sigur. El a bisa mi e ta bin. Ku mi ke òf no ke, e ta bin sigur. Anto esei nos mester kere ku paso si paso esaki no ta kuenta di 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 di. por ta ni nada. Ta un kos sigur e ta. Tin algun kosnan mas, pero esei pa ami esun di muchu mas importante. Anke ku e awaseru ta kai riba ku mi ku mi ke òf no ke ta kai riba mi òf ta kai riba tur hende, e solo ta sali. Esei ta tur e partinan di e bilateral. Pero ora ku nos sigui den lès. Si Dios no laga awaseru kai. Si Dios no sòru pa sòru. Si Dios no sòru pa nos den osea, nos ta muri no. Sigur. Dios, Dios tin su parti ke sa ku si e no hasi el e tambe no tin bida. Sigur, sigur. Esei ta e kos di dje, ke ta duna sin sin ku ami tin ku hasi nada. Entonces esei ta importante. Bo por hasi tantu juist. Ta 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 p'esei e ta unilateral. Ken a pidi Hesus muri pa pa nan? Nuebe. Pero esei ta algu ku Dios a hasi pa tur hende. Pa tur hende el a hasi el'e. Ke men di a keda na bo i aseptá kere loke el a hasi pa bo i asept'é. Kla. Unilateral ta su mas principal. Dikon? No, unilateral, humano. Humano so, ta, ta, ta su direccion. Bilateral. Bilateral ta tur dos banda. Sí. Sí ta di dje. Unilateral. Un kos tambe e binida un si mi ke òf no ke e ta bin sigur. Si el a bisa e ta bin e ta kumpli kuné sigur. E ta unilateral. Kombenio di salbashon mas importante. Kombenio di salbashon. Señor a drenta un kombenio di salbashon ku ser humano. E morto di Hesus enkele nos no ta tin pa e parti di salbashon Señor di ami no tin parti den dje. Kiko ta importante den e parti aki? Bisa bo, bo tin ku kere loke el a hasi si. Bo kere loke el a hasi si. Loke el a hasi pa bo. Anto e parti ainda esei no ta di bo tampoko. Ainda esei no ta di bo tampoko. Esei tampoko ta di bo. Esei tambe ta bini di dje. Anto ke ta bisa bo? Mas bo studia di mi, mas bo papia di mi, mas bo ta resa na mi, mas e konfiansa, e konfiansa ku bo ta kuminsá, bo ta kuminsá mira loke nan ku e ta hasiendo pa bo. Bo, bo, bo fe ta krese. Ki fe ta kere den Dios, kere den loke ku Dios a hasi. Ora nos studia Dios su Palabra, nos fe ta crece. Pero si bo tin mas fe, bo tin cu studia. Sigur, sigur. Correcto, pasobra ta bisa fe ta bini tendementu di e Palabra di Dios. Si bo no ta tende, si bo no ta, bo no tin fe. Mas bo studia, mas e ta crece. Si. Prome bel bai hopi lihe. So mi ke pasa den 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 un parti um, no ke les ta papia tambe ta pone Dios na prome lugar. Pero hopi bia Nos komo hende, semper nos ta pone Dios no na promé lugá. Anto ta bisa pone Dios na promé lugá den tur kos, no algun kos. Pasobra tin bia nos ta bisa si, nos tin ku pone Dios, Dios na promé lugá den diesmo. Den bo tempu awor, bo ta pone Dios na promé lugá? promé lugá, pero e realize, mi sa bo ta buska e wòrdu mi ten e, ku bo orashon i tur ki bia bálido dilanti Dios. Mi no ta oí hopi. Ok, no ta nos ta bay tiempo laga no, pero e importante ta pone Dios na prome lugar, wak den tur cos, wak den mi tempu, den mi cuido di mi yunan, den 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 sin conta mi parti financiero, pone Dios na prome lugar. Anto awor nos ta bay na e parti di diesmo, si mi ta bin Nos ta bai na parti di diesmo, dikon? Si bo parti, si bo por pone bo parti finansiero na promé lugá, si bo por pone diesmo i ofrenda na promé lugá, tur otro kos ta bira fásil. Ta e kos ku ta hasi mas doló pa e ser humano ta e saku, e saku, pasobra mi ta wak tur otro kos. Pasobra si wak si si fácil mi por saca ora ora cu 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 mi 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 salaris mi ta saca e Señor na prome lugar mi ta coge for di mi sèn mi ta cla pa duna cuanto pa mi pa pa mi pa mi cuida mi yu pa mi pone na prome lugar pa mi keda oracion prome. Anto esei ta e parti prinsipal, ta p'esei bisa bo tur kos na promé lugá, pone Dios na promé lugá. Si nos pone Dios na promé lugá, tur kos, pasobra el a bisa den, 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 no, den, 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 den Mateo, buska promé e reino di Dios i su hustisia, tur kos. Ami mira un kaminda ku el a bisa un kos no, tur kos el a bisa. Anto tur kos pa Dios ta tur kos. Si, hermano ta bisa kos? E ta hasi doló. Si, e ta doló. Sigur si. Si, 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 si. Konfia bo tur tur. Espesialmente bo parti mas grandi ta, mas lucha ta. Pasobra bia hopi bia nos komo hende ta mira ku nos tin mester dje ser mas ku Señor, pero Señor tin hopi bia ta asina nos ta mir'é. Pasobra e kos a sosodé ku mi tambe, mi ta kòrda m'a investá. Mi ta kòrda e sèn tabata 520 yen. Mi di, ami tin mester di sèn mas ku Señor. Mi tin mester mas ku, pero Señor, ami a drenta un kombenio ku bo. Na mi bente, ora ku bo bente bo ta mira ki bendishon e kos ta. Ta tin bia ta doló, pero konfia, ta bisa Señor ta bisa bo, konfia mi. Si, konfia mi, ora bo konfia mi bo ta mira. E ta bisa bo den Malakias, lo mi abri bentana di cielo. Anto e ta bisa bo, e ta bisa bo, e ta habri bentana, lo mi derama bendicion. E bisa mi ta derama bendicion. E ta bisa bo ta derama bendicion sobreabundante, ke men bo no por want'é, ke men e ta asina ei. Ta esei Dios ta gusta, ora e ta hasi doló, anto bo tuma e desishon di hasié. Sí, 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 sí. Korekto. Ora ku ora yega, ora ku el a konfia, el a mira ki. Kiko el a bira? Sí. Maya pida aki. E ta bisa, Nunka Dios lo apseptá orashon ofresé hopi bia i masha sinsero na e lugá na e lugá nos desimo. Orashon lo no Nos ta gradisí nos maestronan. Korekto. Pa e tempu di les. Danki pa e momento pero e ta kortiku. Nos ta gradisí nos miembronan tambe pa ta tan aktivo den e les di e kuartal aki. Anto nos ta spera ku e siguiente simannan ku ta bini tambe nos tur ta enkantá i enkurashá pa partisipá den nos les di Sabatskol. Ok, mientras tanto nos ta tuma asiento e ori mi ta pidi ku nos por ta reverente pa nos por hasi un palabra di orashon pa nos sera nos Sabbat School. Nos ta bai resa. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Dios, nos ta gradisí bo pa un momentu dushi i ameno di e lès di Sabat Skol tambe, Señor. Laga ku nos por komprondé e lès i laga ku nos por ta enkurashá pa studia tur e simannan ku ta bin aki i bini ku nos opinionnan i pensamentunan pa nos por papia un ku e otro den klasnan di Sabat Skol tambe, Señor. Ta mi orashon den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Rumannan, promé ku nos sigui ku nos programa, nos tin un anunsio chikitu tokante di e buki lèsnan di Sabat Skol. Lokual ku a pasa ta ku e buki lèsnan tur a subi di preis, anto ta awor aki nos a haña sa esei. Pues nos no a haña sa adelantá pa nos por a bisa rumannan for di trempan. I nos a skohe e ora ei pa e kuartal aki nos no ta. Ken lokual ku nos ta paga, nos a paga fo'i promé, nos ta paga pa e kuartal unu aki di 2023, anto e e preisnan nobo ta kuminsá konta pa kuartal dos. Anto e ora awor aki mi ta bai menshoná e preisnan. Dus e ora nos tin adulto ingles a bira 5,50, adulto ingles maestro 11 florin, adulto letter grandi 25,50, adulto papiamentu 17 florin, adulto spañó 12 florin, fe berdadero 5 florin, hóben, e buki les di klas di hóben 5 florin, esun di cornerstone, Piedra di skina, 11,50, Esun di klas di kinder na papiamentu, 11 florin, Primaria na papiamentu, 5 florin, Punto di poder na papiamentu, 5 florin tambe. Awor lokual ku nos ta bai aseptá pasobra siman pasá pa esnan ku ta kòrda mi a pasa den iglesia tokante di lèter grandi, tòg? Òf ken ke kambia nan pedido ke eseinan. Si dado kaso rumannan ta bisa, No, mi ke mi ke tuma algu otro ke eseinan, por pasa serka mi pa nos ahustá e pedido e ora ei. E ta komprendibel? Sí? Dus e ora ei nos ta keda kòrda ku e preisnan di e buki lèsnan a subi e kuartal akí, e ta keda manera e tabata ta tur e tempu pa kuartal dos. Dus e ora pa aprel nos ta introdusí e preisnan nobo. Ok, tin pregunta? Ablief? Sí. Es e adulto papiamentu chikitu, letter chikitu ta a bira 17 florin. Esei ta kuminsá na aprel. Anto e lèter, esei ta esun ku a bira 17 florin. Bon, anto e lèter grandi a bira 25 sinkuenta. E ta bon asina? Nos tin mas pregunta? No, e ora ei kualke kos por pasa seka ami òf e lider di Sabatskol ku ta Tamara pa hasi un ke otro. Oke, danki pa nos atenshon. Danki Señor, danki pa tur loke B'a hasi pa mi. Mi ta bai hasi un orashon. Nos Tata ku ta na shelu. Hey! Bo ta kere Dios ta skucha bo orashon? Bo sa kuantu petishon bo tin ku bo a hasi na Dios anto e no a kontestá bo? Bo ta ègt kere ku Dios tin kontestá bo? Ai no, yu. Kon por laga? Ha! Un Pedro tres diesdos ta bisa, Pasobra e wowonan di Señor ta mira e hustunan, i su oreanan ta atento pa skucha nan orashon, ma e kara di Señor ta kontra esnan ku ta hasi maldat. Ami ta sigui resa, Señor Hesus. Ey, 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 skuchando e versíkulo aki, bo no ta kòrda 12 aña pasá ora bo manda un grandi? Mikeas shete diesnuebe ta bisa, E lo tene kompashon ku nos atrobe. E lo ta, e lo trapa nos inikidatnan. Sí, abo lo tira tur nan pikánan den profundidatnan di laman. Señor, Sorry, sorry, da. tende mi. Nos ta hopi. E mundu aki ta di nos. Nos tin pa devorá bo. Ey, mi tin pa bo tambe. Ansi? Salmo tres tres ta bisa, Ma abo, o Señor, ta un eskudo rònt di mi, mi gloria I esun ku ta halsa mi kabes. Señor, Nam un danki. chèns kuné, nam un chèns kuné. Hey, Danki. hey, hey, skuchami aki no. Bo kier sa bo tin un versíkulo pa tur situashon, no? Awèl, fia mi Beibel ei. Nan mi Beibel aki, nan mi lesa pa bo. Nan mi lesa pa bo. Beibel ta bisa no, no tin sosiego pa e malbado, bo a tende? Bo si bo riku no, no ta yega shelu. Anto laga mi splika bo un kos, pekador grandi bo ta, a tende? Anto Dios ta odia pekador. An, Beibel ta bisa tambe no, nan bisa bo, Beibel ta bisa no, ta Satanas ta prens di e mundu aki, bo a tende? E men di no tin skapatorio pa bo. Dale, bo si slawa ke wo, papia wo, bo ta keta wo. Señor, yuda mi! Ay, ay, ay! Spiritu Santu, ta ki bo ta hasi aki? Mi pa rekord'é e versíkulonan ku el a lubidá na mi e Beibel. Mi yu, bo no ta kòrda kon bo a lesa e versíkulo aki? Ma Dios ta demostrá su mes amor pa ku nos den esaki, ku tempu nos tabata pekadó ainda, Kristu a muri pa nos. Bo ta kòrda kon bo a lesa Yeremiasnan diesshete shete ku ta bisa, Bendishoná ta e hende ku ta konfia den Señor i kende su konfiansa ta den Señor? Bo no ta kòrda kon bo a lesa Mateonan diesun, versíkulo 28 i 29 ku ta bisa, Bin serka mi tur ku ta kansá i kargá, i lo mi duna boso sosiegu. Tuma mi yugo riba riba boso i siña di mi, pasobra mi ta mansu i humilde di kurason, i boso lo haña sosiegu den boso alma. Malbadonan, bosnan bai! Amen! Danki Señor, danki pa corda mi, laga mi sigui alaba Dios. Señor ta grandi, Señor ta bon, Señor lo corda bo dia bo lubida. Nos ta yamá pa sigui Hesus, pa prediká, pa siña i pa lucha. Unda e guia mi, mi ta bai. Amen, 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 amen. Bon dia, bon dia. Mi rumannan Salmo 122 versíkulo unu ta bisa, Mi tabata kontentu ora nan a bisa mi, Laga nos bai na e kas di Señor. Mi ta spera ku esaki por ta por ta nos tur su kaso. I di e manera aki bira wak e persona ku bo tin den bo banda i bis'é algu ku ta pone un sonrisa riba su kara. Bira wak e persona den bo banda, bis'é algu ku bo ta kere ta pone un sonrisa riba su kara. Salmo 133, unu ta bisa nos, Mira ki bon i ki dushi ta pa rumannan biba huntu den armonia. Mi rumannan, ku e palabranan aki mi ke deseá kada ruman un bon biní i ku e meinta aki por resultá den un meinta bendishoná pa kada un di nos ku ta presente. Na e momento aki mi kier a pidi e diákono, sí, pa prepará pa ku e ofrenda. Tin biaha su ruman hòmber tabata bai kuné pa yuda. Ora e kanoa ta yen, nan ta bai na un otro isla i ta mara e kanoa na un palu. Nan ta baha den e mondi i ta kana riba palunan ku a kai, purbando pa no kai den e lodo ku ta kubri e tera den e mondi. Nan ta yega na un kas chikí, trahá riba pilánan ku ta tira pa e riu. Esaki ta e kas di un otro amigu kende ta duna e muchanan bon bini pa studia e Beibel asina ku e tambe por partisipá. E grupo ta kuminsá ku un orashon, nan ta habri guia di estudio di nan grupo chikí i lesa e lès. Despues di diskutí e tópiko di e lès, e grupo ta kanta kantikanan promé ku nan sera ku orashon. E muchanan ta yama ayó i ta regresá na e kanoa pa bai kas. Ora a puntra Victoria dikon el a disidí na studia ku su amigunan, su kontesta tabata firme, Pasó un dia mi ke ta den shelu ku nan. Tres di Victoria su amigunan a batisá pa motibu di su testimonio i nan a invitá mas amigunan na nan klasnan semanal di Beibel. Bo a mira? Victoria ta un ehèmpel ekselente di kiko ta nifiká pa wòrdu yamá dor di Dios. Si un mucha yòn ta dispuesto pa desafiá un riu grandi pa kompartí su fe ku su amigunan, imaginá kiko nos por hasi pa yuda kompartí evangelio na otronan. Kiko nos mester pa introdusí otronan na Hesus? Nos por hasié dor di nos orashonnan, akshonnan manera Victoria, diesmo i ofrenda òf tur esakinan. Segun ku nos a debolbé nos diesmo i promesa, ofrenda regular i sistemátiko, nos ta hasiendo posibel pa lidernan prepará rekursonan i pa train kreyentenan yòn i bieu pa guia gruponan di estudio di Beibel manera Victoria i pa kuminsá otro inisiativanan misionero. Ku nos por pone nos deseonan último i Dios promé. Felis Sabat mi rumannan, Dios bendiciona cada un presente awe mainta. Rumannan, boso a yega di tende no conta Dios con grandi bo problema ta? Ma konta bo problema kon grandi Dios ta? Nos a yega i tende esei? Awel ku nos kada un awe mehinta nos ruman Lilian Ogenio ta bai konta nos kon el a bisa su problema, el a ordena su problema ku su Dios ta muchu mas grandi kuné. I awe nos ta haña nos ruman ku su testimonio, laga nos sinta reverente ku nos por skucha. Un felis meinta mi tambe kier a duna na kada un miembro presente. E testimonio ku mi tin pa mi trese ta unu hopi poderoso, kual mi ta kere hopi den orashon. I manera nos ruman Natalie a papia ayera anochi, tin bia bo tin mester mas hende pa yuda bo den orashon, pasobra mas orashon, mas poder. Tabata dia nuebe di febrüari aña 2022. Sintá na mi trabou na mi lèsenar, mi ta haña un yamada di telefòn bisando mi, Mama, resa pa nos! Mama, resa pa nos! Mi yu, kiko a pasa? Mama. Valerie a haña un ataka selebral. Ruman, un hende di 30 aña. El a haña un ataka selebral. E historia ta sigui konta, Mi yu hòmber ku ta dòkter trahando na Poli na Hospital di Erasmus, e ta trahando ku su pashèntnan e ta mira su telefòn ta rin. E ta mira su telefòn ta rin, di su kustumber e no ta ku e telefòn ora e ta na Poli. El a hasi ram el a ku e telefòn. Valerie ta bis'é, Mi tin un dolor di kabes ku nunka di mi bida mi no a haña. Di su eksperensia komo dòkter, e di kuné, Bo ta hasi dos kos, bo ta yama ambulans, anto bo ta yama bo mayornan mesora pa nan bin kue e yu. Dios a kuminsá obra for di einan, paso for di einan el a dun'é fortalesa ku e por a yama ambulans, ku e por a yama su mayornan. Ora su mayornan a yega, ainda e tabata na tinu i nan a gui'é hink'é den ambulans, drentando ambulans, Tur lus a paga. El a bai for di dje. E mayornan a tuma e baby bai kas kuné. Kennedy na hospital trahando na poli wardando su pareha yega den ambulans ku un ataka selebral. Ora e ambulans a yega, mes ora el a manda bisa nan, Sken e pa mi. Ora ku nan a sken e mucha muhé aki, nos por komprondé ku ora bo tin un glas hint'é bo bent'é abou kon e ta kai na finingrana kibra den otro. Asina a pasa ku mi yu hòmber. El a kibra. E di ku mi mama di hasi neurochirurg. E ataka selebral aki ta un hopi pisá i kruel. Ta un di e atakanan mas pisá ku mi a eksperensiá. Ta tin tres dia ta yama ta yora tur dia. Mama, kon ta ban hasi? Na e momento ku el a yama mi, mi no por a traha mas. M'a bai mesora, m'a bisa mi hefenan, Tende, mi tin ku bai mi kas. Mi mente no t'ei pa mi por traha mas. Nan di ku mi bai trankil. Kiko ku bo tin mester? Bisa nos. Si ta bo tin ku bula mesora, nos ta laga bo bula mesora. Nos ta regla tur kos, at laga otro hende atendé bo trabou, bo ta bula. Pero rumannan, mi tabata lomba kanti muraya. Mi a yama mi kasá, mi a bis'é, Mi a bisa tur hende ku mi por a bisa, pero ruman mi no a lubidá riba e hende aki. Mi a lo yama un hende sigur. E ta sintá aki dilanti, ta mi ruman muhé Marilyn, ku ta lider di Guerrero di Orashon. Mi a yam'é, mi di kuné, Marilyn, bin seka mi na trabou. Ora el a bin, mi a kont'é e situashon. E di ku mi, mi ta mobilisá e guereronan di orashon mes ora. Mes ora e guereronan di orashon a kuminsá resa. I mi ke bisa bo, den tur kos ku hende ta pensa i ku ta malu, tin kos bon ta sali. Den tur kos. Ora mi yu ta puntra mi kada be, Dikon, dikon? Mi di ku no, ban wak e dikon, ban wak kiko otro, ban wak e otro un banda. Mi di ku ne, Wak, abo ta dòkter, abo por drenta intensive care bintiseis ora pa dia, manera bo aña ta bon. Yega bo ta yega ku bo pasport ta abri bo ta kana drenta. Si ta ami, mi tin ku warda kiko dòkter ta bin bisa mi, kiko dòkter ta bin konta mi. Abo ku ta dòkter ta yega kue e rapòrt, lesa presis kiko a pasa. Den su kaso, e mes no por a operá, so no tin mag. E por a skohe un hende pa operá, pero rumannan tabata un operashon intensivo, un operashon ku a dura seis ora largu. Despues di seis ora di operashon mester ban wak reakshon. Tristemente tabata ta su siguiente dia ku Valerie no rekonos'é li. Ora la muchanan a bini bei habri wowo. Kennedy ta kana drenta nos sa ta ken. Otro sla atrobe. Kon por ta i nos sa ta ken ki ka bai robes den operashon anto? Pero e neurochirurg ku a operá di kuné warda 48 ora. Dando orashon ta bai ketu bai akinanan, orashon ketu bai, mobilisá. Si tin algun hende ku ta den asosashon, asta Hendenan di asosashon, guereronan di henter asosashon, henter Kòrsou tabata resa. Pasobra mi a topa hendenan ku a bisa mi, nos a resa, kon a sigui? Ami ta sa mes, pero e kos a kana yega asina leu, eh. Anto ora 48 ora a yega, e neurochirurg di kuné, Bini ke yu. Pasobra e por rekonosé ke Ana di tòg. E neurochirurg di kuné, Bin ke yu. Ora el a kana presentá ke baby, mes ora e muhé reakshoná. Mes ora el a bini bei. El a reakshoná, pero awor abla no ta sali. No tin abla. Otro doló di kabes, esei tabata di tres dia. Otro doló di kabes, no tin abla. Hopi duru komo mama pa tin un yu di diestres luna. Bon por papia. Mi tabata lomba kontra e muraya komo mama di mi yu hòmber i wela di e yui. Dikon? Pasobra mi a kuminsá pensa, Kiko mi tin ku hasi? Bandoná Kòrsou? Bandoná mi kasá? Bandoná mi yu ku tambe ta den su vijfde vwo ku tin mester mi yudansa? Pasobra mi ta kòrda ku e yu aki falta un aña mas p'e bira neurochirurg. Awor si un kos pasa e mama di yu i ken ta van op e baby? Mi kuminsá pensa ku mi tin ku bai. Mi a kuminsá pensa mi tin ku bai. Pero orashon ketu bai tur dia rumannan, tur dia. Señor a mustra mi ku mi tin ku wanta un ratu. Warda i laga Señor traha. Laga Señor kontestá. Dianan a bai, mi hòmber a keda kas pasobra trabou a mand'el e kas. E por a traha. Nan di ku n'e bai kas pasobra ku ora bo ta su vak. Ta neurochirurg e meni ta ataka selebral ta su vak. E sa presis ki ta pasando. Nan di ku n'e bai kas. El a bai kas pa tres siman, ketu bai tiki tiki e ta rekuperando. E muchume a drumi un luna largu den intensive care. Pero Señor ta mas ku bon pa esun ku ta kere den orashon, pasobra orashon ta e solushon. Awèl, ora a yega asina leu, e mester a sali bai rehabilitá. Mi homber di cu mi awo ki mi no por mas. Awo t'e momento pa bini. Paso mi mes tin cu bay tra, mi tin cu atende ke yu, mi tin cu bay awake na revalidatie center, e cosnan no ta bay. Asina yega e momento ku mi mester a tuma un desishon pa mi bula rápidamente, djis un seis siman despues ku tabata diesocho di aprel i mi a keda sinku siman Hulanda. Kedando ayanan dunando di loke mi banda, hasiendo orashon, komunikando ketu bai akibounan ku mi guerero di orashon, anto nos a keda den orashon ketu bai. I awe me hinta mi tin ku gradisí Dios ku e ta e Dios ku a krea shelu i tera, laman i fuentenan di awa i a krea asta nos órganonan. I el a rekuperá e órgano ei bèk kual ta e selebre. Pasobra e selebre a bini bei bon bon bèk. E mucha muhé a bira bon bon bèk. Di mes, den kuminsamentu difikultat un tiki ku e pia ku e man, pero tur kos a resultá bon. Dia nuebe di febrüari aña ki ta hasi presis un aña ku e kos aki a tuma lugá. I no ta nada fásil pa un hende ku a sali kas shetor i meinta Bisa bo mi ta bai tra pa nuebor di meinta despues di dos ora bo ta drenta hospital na poli den un ambulans for di bo. Bo por imagina bo e situacion? Ba bai laga un hende shetori meinta bon bon ta papia ta hari. Nueb'or i meinta e ta den un hospital for di dje ku un derame selebral, un derame di sanger den kabes. E no ta nada fásil. Einan nos ta mira kon frágil bida di hende ta. Awoki bo tei, aki sinku minüt bo no tei. Ta p'esei tur onor i gloria sea na Dios, pasobra ta Dios so por a hasi e kos aki. No tin hende riba planeta Tera pa hasié. Pero nos orashonnan, Señor ta atento pa skucha nan. Anto Dios ta kontestá orashon di esun ku su kurason ta sinsero. Dios ta kontestá orashon di esun ku ta kere den dje. Ta p'esei e orashon aki a wòrdu skuchá i asta a te ku awor akinan e muchu'e por a kuminsá traha bèk manera sistema di Hulanda dos ora pa siman. I te ainda pa e grasia di Dios e ta bayendo hopi, pa mi no bisa tur bon, pero hopi hopi bon. I segun dia ta bai nan lo upgrade su oranan ku e tin ku bai traha bèk. Anto mi ta gradisí Dios ku Apesar ku tabata tin kos malu, tabata tin privilegionan, tabata tin kosnan bon den e kos malu. Pasobra e kos malu t'ei ku el a haña taka selebral, pero e kos bon tabata t'ei ku Kennedy komo dòkter por a drenta anytime hospital, drenta mardugá, yama neurochirurgo a operá, puntra esaki, wak esaya, ke men di anytime e por a kana drenta trankil i wak. Siendo seka nos, Nos lo tin ku sinta warda kiko dòkternan ta bin bisa. Ke men den tur kos malu, bo por saka kosnan bon. Dios bendishoná nos kada un ku e parti aki awe meinta. Awe meinta. Rumannan, nos, mi kier a pidi si kada un ku no a tira nan petishon di orashon, n'e momento ku nos ta bai kanta nos kantika di orashon, por bin trese su petishon di orashon. N'e momentonan aki mi ta invita kada un ku nos por a lanta para. Mi rumannan, e aña aki nos tin un kantika nobo ku nos ta bai kanta henter aña tur sabat mehinta, ku ta un kantika nobo di orashon. Salmo sinku, unu te ku tres, bo ta haña e palabranan aki, ku ta bisa, Skucha mi orashon, skucha, Señor, mi orashon. Den bo stènsel ku bo haña tambe, bo ta haña e palabranan ku nos tur por bai partisipá awe. Nos ta bai siña e kantika aki. Entre bo stencil o scucha mi oracion. E ta bisa asina aki, nos ta ban scuch'é. O scucha, Señor, mi oracion. Considera mi pensamentu. Considera mi pensamentu. Pone atencion na mi clamor. Pone atencion na mi clamor. Bo si mi Rey y mi Dios. Mi Rey y mi Dios. Na bo mi ta haci oracion. Na bo mi ta hasi orashon. Den mainta tende mi bos. Den mainta tende mi bos. Bo si for di mainta. For di mainta. Mi ta bini na bo. Mi ta bini na Lo mi bo. spera riba bo, Señor. Lo mi spera riba bo, Señor. Nos ta ban ante lo mi ama, so scucha, Señor. Oh, scucha, Señor, mi oracion. Considera mi pensamento. Pone atencion na mi clamor. Pone atencion na mi clamor. Mi Rey y mi Dios. Mi Rey y mi Dios. Na bo mi ta haci oracion. Na bo mi ta haci oracion. Den mainta tende mi bos. Den mainta tende mi bos. Bo si for di mainta. For di mainta. Mi ta bini na bo. Mi ta bini na bo. bo. Lo mi spera riba Lo bo, mi Señor. spera riba bo, Señor. Yama su mana for di mainta. For di mainta mi ta bini na bo. Lo mi spera riba bo, Señor. Oh, na Dios sea gloria awe meinta. Señor bon Dios, haltu Señor i elevá ta bo nòmber awor i pa semper. Señor, nos ta gradisí bo awe meinta pa bo bondat, pa bo poder. Señor, danki pa bo konsuelo. Danki pa bo pas ku bo ta yena nos kada un, o Señor, awe meinta. Señor, nos ta pidi bo pa bo laba i limpia i pordoná nos kada un falta ku nos por a kometé den bo presensia. Señor, pa asina nos kaminá ku bo, Señor, por ta esun ku abo ke pa nos ta, Señor. Señor, ku bo Spiritu Santu obra awe den kada un di nos ku tin mester di esaki, Señor, pa por sigui den bo stapnan, o mi bon Dios. Señor, bendishoná kada un di nos, Señor. Ta ku kada un, Señor, ku ta yama na bo, ku ta sklama na bo pa bo yudansa, Señor. Nos a mira kuantu di e petishonnan ku tin den e kaha aki nos dilanti. Señor Dios, abo tuma kòntròl. Kaminda tin nesesidatnan, proveé, Señor, kaminda mester di kuminda, paña, trabou, Señor, un entrada, Señor. Asina ku nos por pone abo na promé lugá pa debolbé bo tambe lokual ku bo a pidi nos, Señor. Asina ku nos kas por ta bendishoná i bo kas tambe por ta yená ku alimento pa esnan den nesesidat i tambe pa esnan ku tin mester di e evangelio. O Señor, tene miserikòrdia di nos kada un i ku bo poder sigui manifestá den nos hogarnan, den nos matrimonionan, den nos yunan. Nos hóbennan, Señor, nos ta pidi Bo pa Bo lo no laga nos man bai, pero keda ku nos tené. Danki, Señor, tambe pa e e diesmo i ofrenda ku a wòrdu rekogé, asina ku por repartié kaminda e mester bai i ku Bo evangelio por sigui kana, Señor. Tata, nos ta pidi Bo pa e predikador tambe awe meinta, pa asina e abo por papia atraves di dje i konta nos lokual ku Bo a mustra na e, Pa sigui guia nos, pa sigui siña i instruí nos i kaminda tambe ku mester wòrdu koregí, pa asina nos ta e mihó hendenan den bo presensia. Bendishoná nos awe meinta, Señor, i keda ku nos, ku bo Spiritu Santu keda ku nos awe meinta. Nos ta resa, roga i pidi i gradisí bo, Tata, tur esakinan, no pasobra nos ta digno di nada bon, ma den e dushi, presioso i poderoso nòmber di Kristu Hesus. Amèn. For di mainta mi ta bini na bo, lo mi spera riba bo, Señor. Amèn. Nos por sinta. Mi rumannan, awe meinta nos ta ban kanta di e bondat di Dios. Nos ta bai kant'el na ingles, tambe nos ta kant'el na papiamentu, The Goodness of God. Bo ta kere ku Dios ta bon? Bo ta kere ku Dios ta bondat, bondadoso? Nos ta ban kanta esaki awe meinta. E ta riba bo stencil, bo por compaña nos segun nos ta canta esaki. Ok? Nos tur ta cantando. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days. All my days. I've been held in your hand. From the moment that I wake up. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. I love your voice. I love your voice. You have led me through the fire. You have led me through the fire in darkest night. You are close like no other. I have known you as a father. I know you as a father. I know you as a friend. And I have lived in the goodness E koro ta of bisa, God. All my life you have been faithful. Ban nos tur huntu. And all my life you have been faithful. All my life. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able. With every breath that I am able. I will sing of the I goodness will of God. sing of the goodness. Nos ta ban e awor na papiamentu. Mi stima bo Dios. Mi stima bo Dios. Bo gracia e no ta caba. I bo gracia no ta caba. Semper bai bo man a sostene mi. For di momento ku mi lanta. For di momento ku mi lanta. Te ora mi bai sosega. Lo mi sigui canta di bo bondad. Ante coro, bo bondad ta compaña mi. Bo bondad ta compaña mi. O si henter mi bida, bo ta fiel na mi. Henter mi bida, bo ta fiel na mi. Mientras cu mi tin rosea. Mientras cu mi tin rosea. O si lo mi sigui Lo mi canta sigui di bo bondad. canta di bo bondad. Your goodness is running after me. Your goodness is running after, is running after me. Your goodness is running after, is running after me. With my life laid down, I surrender now. I give you everything. Oh, si your goodness is Your running after me. goodness is running after, is running after me. Bendishon lo sigui mi. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Oh, si bendishon lo sigui mi. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Mi man alsa. Mi man alsa, mi ta entrega mi bida den bo man. Bendishon lo sigui mi i bo man ta riba mi. Bo bondat ta kompañá mi. Bo bondat ta kompañá mi. Henter mi bida bo ta fiel na mi. Henter mi bida bo ta fiel na mi. Mientras ku mi tin rosea. I mientras ku mi tin rosea. Lo mi sigui kanta di bo bondat. I will sing of the goodness of God. I will sing of the goodness of God. Oh, si lo mi sigui kanta. Lo mi sigui kanta di bo bondat. Mi rumannan, mientras ami i abo tin rosea, Dios ta duna rosea, nos ta sigui kanta di e bondat di Dios. Kiko bo ta bisa? Na e momentonan aki nos ta ban pa nos himno tema. Mi kier invitá ku bo lanta para. Nos himno tema ku ta bisa Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Nos tur huntu. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. O si, siña mi kon pa spera. Siña mi kon pa spera riba bo, Señor. Siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. O Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat. Aseptá bo palabra. Pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Mi rumannan, no mi kier siña adorá. Adorá bo. Sí, adorá bo. Den spiritu. Den spiritu. Tambe den bèrdat. Señor mi ke stima bo. Señor mi ke sirbi bo. Señor mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Oh Señor mi kier stima bo. Señor mi ke stima bo. Señor mi ke sirbi bo. Señor mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Último bia, den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Amen. Mi rumannan, nos por tuma asiento. Na es momentonan aki, laga kada un di nos sinta pa nos por skucha e predikador pa awe mainta, ku lo ta nos ruman Kenneth Hensley Margaretha. Awor e mi a puntr'é, Magdalena, sorry. Awor e mi a puntr'é kon mi mester introdusí bo. Mi a bis'é Kenneth Magdalena, e di no, Kenneth Hensley Magdalena. Awel ku nos sabe mainta, nos ruman Kenneth Hensley Magdalena. Bon dia rumannan felis sabat. Sumamente kontentu rumannan nos ta pa ta den kas di Señor. I mi sabi ku nos sali for di djaki nos lo sali kontentu regosihando den su palabra i pa nos por biba kuné pa semper. Kon ta aki siman di orashon? Nos ta gosando? Orashon tin poder, mi ruman. Bo mes a tene testimonio dje ruman ei. Orashon tin poder. Bo sa, den e tempu ku nos ta biba aki, mas ainda. Bo sa, nos mester ta na rudia, manera e hóbennan a hasi e parti tambe despues di e lès, e sketch kòrtiku ei, kon hopi bia diabel ta bini i ke stroba nos den orashon. Pero mi kier bisa bo nos kòrda bèrdat, loke e Palabra di Dios ta bisa, nos ta bira fuerte den Señor atrobe. Ora ke mira nos baha na rudia no, diabel ta kore bai, bo sa. Mi ruman, bo t'ei? E ta tenta nos den tur kos. Pero simpel echo, ora ke mira nos dobla nos rudianan, oh, mi ta bisa bo, e sabi ku den orashon tin poder. Permiti diabel hiba bo aki i aya i fluister den bo orea stroba bo. Ora ke kuminsá hasi e kos ei, mi ruman, bai na rudia. Mesora, bo ta mira kon e ta somentá bai. Laga nos resa. Bondadoso Señor, danki pa tur kos. Sumamente kontento nos ta, o Señor, pa ta den bo kas di orashon. Nos kier pidi bo, Señor, awor pa kubri nos ku bo Spiritu Santu. Papia ku nos di kurason pa kurason. Yama nos. Hala nos serka bo. Nos ta pidi bo i nos ta roga bo. Den nòmber di nos Señor Jesucristo. E tema awe, tema number kuater, su título ta, Kiko ta trese nos serka Dios? Kiko ta trese nos serka Dios? E tema ta sali splika nos over di Seru Karmelo. E ta bisa nos ku Seru Kalmelo tabata keda den Israel i e seru aki tabata un seru bendishoná. E tabata un seru ku ora bo ta den e pueblo, den tur ángulo bo tabata mir'é. E seru tabata un seru bèrdè ku su mondinan bunita, su yerbanan, su matanan di flor. Awa tabata kore na e seri na abundansia. E tabatin fuente di awa pa tur e vegetashon por haña alimentashon. I ta p'esei e pueblo di Israel a disidí di traha un altar te ariba dje tòp di e seru. I di tur ángulo ku bo bini den Israel, bo tabata mira seru Karmelo, anto ku e altar di Dios den haltu. E seru tabata bria. E seru tabata un seru bendishoná. I nan e pueblo di Dios tabata bai, i nan tabata bai buska e kara di Dios. I nan nan tabata bai hasi orashon. I nan tabata sinti e presensia di Dios den e pueblo di Israel. Hopi great. Pero, a yega na un momento ku Dios a para awa i serena pa tres luna, pa seis, sorry, pa tres aña i seis luna. Dios a stòp awaseru di kai. Anto e seru aki a bira un seru seku, kimá. E bestianan, e paranan, tur tabata lamentá. No tatin kuminda. E bendishon dje seru ei ya no ta tei mas. Anto e altar di Dios, ke bo ta pensa a pasa kuné? E altar di Dios a bai den dekadensia. E artal di Dios a bai den ruina. Anto e ora ei, Otro altarnan a bini riba e seru, altarnan di dios falsu, altarnan di Baal. Anto e pueblo tiki tiki tabata hala bai for di Dios. Ora ku e altar a yega den e kondishon ei, mi kier bisa bo, mi ruman, ya tabata pa basta tempu kaba ku e yunan di Dios no ta tin fe den Dios mas. Mi ruman, bo sa hopi biaha no, ora kos ta bai bon ku bo no, Bo ta sinti bo héroe. Bo ta sinti bo mehor ku tur hende. Bo ta sinti ku tur kos bo por. Pero simplemente ora ku Dios para e kosnan un ratu, Bo ta mira, mi ruman, ku nos falta di Dios den nos bida. Mientrastantu ku kos ta bon, bo no ta buska Dios. Bo ta ei? Anto tin bia e kosnan mester para den nos bida un ratu, pa nos por mira unda Dios ta. Anto ta siga sosodé. E altar di Dios tabata bria den laria momento ku awaseru tabata kai. Den e buki di Promé Reinan, kapítulo diesshete, versíkulo unu, Dios ta bisa na Elías ku e ta bai stòp awaseru di kai. Anto den e buki di Santiago, dies, Santiago sinku, versíkulo diesshete, Hakobo, mark'é den bo Beibel, Ban lese, ban lese. Ban wak ki ta pasa kinan. Nos ta bai den historia un beki kortiku. Durante henter e siman mi ta tin kibranta di salu. Mi a pensa ku awe mainta lo mi no por yega. Pero mi ta bisa bo mi ruman, e misericordia di Dios ta grandi. Mi a pensa dos tres bia mi ta bai yama e hermana bis'é mi no ta bai yega awe. E kurpa ta manera kos, bo sa? E gripa aki ta straño. Pasobra e ta manera bin un dia, e siguiente dia e ta manera ku e no ta ei mas, despues e siguiente dia e ta bini atrobe, despues ta bolbe hasi manera ku e no ta ei, despues bo ta sinti no, ata e ta ei atrobe. Mi ruman, nos ta biba pa misericordia di Dios mi ta bisa bo. Pa misericordia di Dios mi ta bisa bo. Danki Dios e pone mi drumi si, danki Dios. Mi a keda riba pia, pero molestia mi mi ruman, garganta, stem ta bai, bo sa, stem ta bira ronco. Pero Dios ta tin misericordia cu mi. Anto permiti mi sa por mi a studia e mensahe aki, bo sa, mi no a pensa pa mi no bin tampoco. So mi a sinti cu Dios a papia cu mi mes. Dios ta papiando cu mi mes. Kico ta trece Dios bek den nos bida? Hopi bia nos ta drif, nos ta drif, nos ta bai, nos ta bai. E altar a kibra, e altar a bai den ruina. No ta e ora ei el a bai den ruina. Nos tin rato kaba ku nos no ta konfiando Dios. Bo sa ora ku bo ta bon den algu no, bo no ta pidi Dios yudansa. Mi, mi ta papiando bèrdat si òf no? Ora bo ta sinti bo bon den un kos no, bo no ta pidi Dios yudansa. Pasobra bo ta sinti bo héroe, bo ta sinti bo grandi, bo ta sinti bo asi. Ah, mi ruman, mi por splika bo, bo sa. Ta kosnan ku ta pasa den nos bida spiritual tur dia. Si bo ta un bon shofer no, bo no ta baha bo kabes pidi Dios yuda bo awe den trafiko pasobra bo sa ku bo ta un bon shofer. Mi ta ei ku bo? Òf bo ta ei ku mi? Si bo ta un bon ama di kas no, bo no ta baha kabes bisa Dios yuda bo pa bo kushiná awe ni pa laba paña pasobra bo sa ku bo ta bon den dje kaba. Ta kos di kustumber di tur dia, bèrdat òf falsu? Hopi bia ta ora e kosnan bira pèrtá no bo ta buska Dios. Anto tin bia Dios tin ku pone ku nan bira pèrtá pa bo bai busk'é. Santiago ta bisa asina aki, kapítulo sinku, vèrsikulo diesshete, ken ta Elías? Elías tabata un hòmber ku un naturalesa kon? Mi ntendé bo bon. Elías tabata un hòmber ku un naturalesa meskos ku nos, i el a hasi orashon fervientemente pa awa no yobe, i awa no a yobe riba tera pa tres aña i seis luna. Den Promé Reinan dieshete unu e ta bisa Dios a bis'é ku mi no ta belaga awa yobe. Pero Santiago, apòstel Santiago ta bisa nos ku ta Elias a hasi orashon pa awaseru no kai. Tin bia tin kosnan ku nos ta bon den dje, asta tin bia nos ta papia bon, bo sa. Anto tin bon ku nos ta papia hopi bia, hopi bia nos ta bin dilanti di e pueblo di Dios, hasiendo komo si fuera ku ta nos tin tur e talento. Mi ruman, si Dios no na bo miserikordia i guia bo, bo ta papia meskos ku e bèlnan ku ta sona, Beibel ta bisa, klòknan ku ta bati. Tin bia bo ta sinti bo bon den e kosnan. Si Dios no para bo ketu un ratu, lo bo sigui bai i bo ta bai pèrdè na kaminda. Dios mester a stòp awaseru di kai. E hendenan aki a hala leu bai laga Dios. Wak, ta di Israel nos ta papiando. No di e filisteonan. Ta di Israel, ami ku bo. Nos ta hala bai leu laga Dios. Nos tin nos Beibel, nos tin e Palabra di Dios, nos tin buki les, nos tin tur kos, nos tin e profesianan, tur kos nos tin. Pero Beibel ta bisa ku nos ta hala bai laga Dios. Algun bes bo ta studia bo les ta pa obi misa pa mustra kon bon bo ta. Hallo. Bo no ta studia les pa abo krese spiritual. Bo ta studia les pa bo bin bisa e ruman kon e mester ta, anto kon bon ami a komprondé e les. Dios mester stòp awaseru di kai. Ban lesa e historia. Ban lesa e historia. Dios ta yama nos awe, mi ruman. Dios ta yama nos awe. Kiko ta trese Dios bek den nos bida? Tin bia ku tur e konosementu ku nos tin no, nos tin chèns di bai pèrdí tòg. Hallo? Bo ta stil. Bo ta ketu. Ban den buki di Dos Reyesnan, sorry, Promé Reyesnan, kapítulo diesocho. Ban wak kiko a pasa. Djis mi un ratu mi ta lesa un par di versíkulo. Djis pa bo mira kiko a pasa akinan. Mi ta den dos, mi ta den, sorry, Promé Reinan, segundo dos ta sali, Promé Reinan, kapítulo diesocho. Laga mi lesa e versíkulo unu pa bo wak. Awor a sosodé ku despues di hopi dia e palabra di Señor a yega na Elías den e di tres aña, bisando, Bai presentá bo mes na Akab, i lo mi manda i lo mi manda awaseru riba superfisio di tera. Asina Elías a bai presentá su mes dilanti di Akab. Akab tabata rei di Israel. Pero e tabata un hòmber ku a bai den apostesia, mi ruman. Bo ta ei ku mi? E tabata un rei di e pueblo di Dios, pero el a bai den apostasia. I nan historia ta kuminsá. Dios ta yama Elias, i Dios ta bis'ele pa bai seki e hòmber aki. Oké? Bai un tiki mas. Mi ta bai te di diesnuebe ku bo. Ora bo tin un chans, bo mes por lesa henter e kapítulo. 19, Awor anto, manda yama henter Israel bini serka mi riba Seri Kalmero, huntu ku e kuatershent i sinkuenta profetanan di Baal i e kuatershent i profetanan di e imágen di Asero ku ta kome na Yesabel su mesa. Versíkulo 20, Asina Akab a manda yama e yunan di Israel i a trese e profetanan huntu na Seru Karmelo. 21 mita. I Elias a yega serka henter e pueblo i a bisa nan, Kuantu tempu mas boso ta keda duda entre dos opinion? Si Señor ta Dios, hasi kiko? Siguié, ma si ta Baal, kiko? Ma e pueblo no a kontestá ni un palabra. Ban un tiki mas. 22. E ora ei Elias a bisa e pueblo, Ta mi so a keda komo profeta di señor, ma Baal su profetanan ta kuatershent i sinkuenta hòmber. Ma mir'é, e so, e so a para einan na Karmelo na banda di Dios. Tur e hendenan aki tabata siguidornan di Dios. Tur. Tur. Ku tempu nan tur a hala bai. Awor e tema di awe mahinta eigenlijk e papia ku nos di e altar den nos bida. E altar ku a wòrdu destruí. E altar ku a bai den ruina. Kon nos por drecha e altar aki? Esei eigenlijk ta e tema. E altar di Dios den nos bida. Awor mi ke hasi bo un pregunta. Abo tin un altar na kas? Abo tin un altar na kas? Pasobra den tempu pasá e altar, manera e altar riba e Seru Karmelo aki, e altar ei tabata representá e presensia di Dios. Bo ta bai nan, bo ta hasi orashon, bo ta sinti, bo ta papia ku Dios, ku tur esei na un lugá solemne, dushi, ah, pa bo Alabá bo Señor. Abo tin un altar na kas ku bo ta alabá Señor? Ok. Na hermano su kama i nan ta hermano su altar. Tin mas hende tin un altar di Dios den bo bida awe? E altar tambe riba Seru di Karmelo tabata un altar kaminda nan tabata sakrifiká lamchinan, bisé, kesakinan pa pordon di piká ku tur eseinan. Abo tin un altar awe den bo bida? Kiko ta un altar? Papia ku mi, kiko ta un altar? Tin ku ke yuda mi? Ki bo ta pensa ta un altar, brother? Kiko ta un altar? Bo tin un altar den bo bida? Altarnan ku mester wòrdu restorá den nos bida kristian. Kual altar? Hermano ta bisa su altar ta na su kama. Na su pie kama ora ta baha na rudia hasi orashon. Ke mas? Bo tin un lugar spesífiko den bo kas kaminda bo ta bisa, Aki nan mi ta traha un altar. Bo sa, bo sa hopi bia, hopi bia ora nos komo yunan di Dios ta papia sierto idiomanan, sierto palabranan, hopi bia ami ku bo ta komprondé otro, pasobra nos ta di mesun kerensia. Si mi bisa bo, por ehèmpel, Den e kaso aki nos ta papia di altar. Ta papia di altar. Si bo papia ku un otro hende, e ta wak bo altar. Pasobra hopi bia e hendenan ei ku no ta di nos mes kerensia, nan tin altarnan tambe. Tòg? Anto ki tin riba e altarnan ei? Papia ku mi. Ah, wou bo ta papia, wou bo ta papia. Tin bela, tin ki mas? Santu, ki mas? Boti biña, ki mas? Awa, belas, hasta serbes nan ta pone, boti serbes, ki mas nan ta pone? Sigá, fruta, ok? Ke ora e tipo di hende ta papia di altar, hende papia ku bo, mi tin un altar na kas, bo ta wak e, hepa, tin un koko ta kuadra aki. Awor ora ami ku bo komo yunan di Dios ta papia di altar, di kiko nos ta papiando? Ablief? Un lugar kaminda mi tin enkuentro ku Dios. Ke mas? Ora ami ku bo ta papia di altar den nos kas, di kiko nos ta papiando? Ablief? Dushi homber, dushi homber, dushi homber, dushi homber. Ora nos ta papia di altar, ami ku bo ta papia di altar, nos ta nos no ta papia eigenlijk di kosnan físiko, ni di kosnan visibel. Ok? Esei e tema awe ta ta toka nos kuné. Ke mende hopi bia nos ora ami ku bo ta papia di altar, nos ta papia di kosnan spiritual. Hermana Dalia koi kaba riba klabu, pero mi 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 no ta bai dirèk mi historia riba dje, so mi ta yega poko a poko. Ora nos ta papia di altarnan spiritual, si mi bisa bo, na kas mi tin un altar, bo sa di kiko ami ku bo ta papiando di dje. Ta un lugar kaminda mi ta bai buska Dios, mi ta bai hasi orashon, nos por komentá. Un otro pregunta, un otro pregunta. Kon bo ta haña awe mainta si bo tin un altar na bo kas, anto bo tin poko yu bou di dies aña? Bo ta lanta nan tur mainta bai na altar? Ki bo ta pensa? Bo ta lanta nan tur mainta? Ablief? Ok, ke mas? Bo ta lanta nan mainta tur mainta pa nan bai na altar? Si, ki mas? Ablief? Nos tin miedu di bisa. Ok, laga nos wanta un ratu. Awor bo yu ta tiner. Bo sa ku ora muchanan ta chikitu bo por hasi hopi kos. Bo por bo por pone hopi kos riba nan. Bo por pone preshon te pone preshon dimas tambe riba nan. Un blas yena ku hairu bo pone demasiado preshon ke ta hasi. Ta rementá. Ora muchanan ta chikitu bo tin hopi chèns ku nan. Ok, bo ta guia nan, bo ta hiba nan. Awor wak, na bo kas bo tin yu tiner o preadolisente, waikli, diesshete, diesocho aña. Bo ta bai den su, bo ta bai na su porta di kamber tur meinta lant'é pa e bin, pa e bin, pa e bin altar? Mi ke pa bo pensa, p'esei mi ke pa bo pensa un tiki, no? P'esei mi ke pa bo hasi, pa bo pensa un tiki. A tende un señor a bisa den siman ei. A tende loke un señor a bisa. A mi si ta lanta mi ñuna no, den kas no. Ku orden, disiplina, pone strek, pone strek. Ku mi si muchachi ta faya. Bo ta haña ku ta un bon altar? Ta pa bo pensa. Ami ta kontestá bo. Ta pa bo pensa. Ok, ban bek den e tema. Ta pa bo pensa mi ta bisa bo. Tin bia bo sa kon tin bia nos ta traumatisa nos yunan? Hallo. Nos ta laga nan kere ku Dios, no brother, ta un Dios severo. Un Dios ku ta kastigá. Un Dios ku no ta hasi wega. Bo ta mi ruman? Anto nos ta usa nos altarnan na kas tin bia robes. E yu bo tin ku gui'é den kaminda di Dios. Bo ta gui'é, bo ta gui'é, esei bo tin ku hala atras wak unda e ta bai. Hala atras. Si bo tin ku saka un man yuda kinan, bo ta saka un man yuda. Si tin un sa ku mantene, bo ta tene, bo ta pusha, bo ta bai. Hallo? Ami yuna mi ta pone preshon riba nan, mi ta no sirbi Dios. Uuh. Diga sa ku Dios no ta primi aba asina. Ma ki ta pasa akinan, mi rumannan? Loke ta pasa akinan ku Elias ta yega riba e seru, e hendenan aki a bandoná Dios pa añosnan kaba. Nan no ta ta pasa banda e altar di Dios mes, segun nan, segun nan ku e Dios ei no ta un Dios ku nan tin ku sirbi. Anto nan a bai pa sirbi diosnan pagano. Nan a bai sa ku e diosnan fásil. Mi ruman, bo sa ku ora bo ta den problema no, hopi, hopi bia komo hende bo tin chèns di skohe e kaminda di mas fásil. Mi ruman, skucha mi bon. Ora ku bo ta den problema no, nos ta yunan di Dios. Mi sabi ku nos, nos sabi ku nos tin ku dobla rudia. Nos sabi ku nos mester buska Dios su kara. Ta yega na un momento no mi ruman ora bo ta den e problema ei asina grandi no. Laga mi kue un problema pa bo awor aki. Un problema por ehempel un problema ku nos tur por pasa den dje. Un problema finansiero ku nos tur por pasa den. Despues di covid kita nos tur a pasa den tòg? Òf mayoria di nos a pasa den. 180 por shento di nos tur ta tin problema finansiero. Ora bo tin ku dobla bo rudia, biba pa fe kada dia di nobo, bo tin chèns di kuminsá pensa, E e kuater sifra wak den kabes. Problema finansiero a pasa bai. Hallo, bo ta ei ku mi? Hopi bia ora ku bo ta den e kos, ami ta papia e kosnan real. Mi no ta fingi papia kos ku no ta bèrdat. Ora bo ta den problema finansiero, no bròder, bo sa ku bo tin ku ba na rodia pidi Dios pa guia bo, pa yuda bo. E di ku mi bo pan ku bo awa ta sigurá. E bisa bo ku ta steak, ku juice, ku limonada, ku biña. Bo pan i bo awa ta sigurá den Señor. Kada dia nos fe tin ku krese. Pero hopi bia nos ta bai na e kos di mas fásil. Awor bo si mi haña un kuater sifra awor aki no. A mira unda abo komo kristian ta yega. Den pèrtá. Bo nunka ku pushi ta hasi salto straño den pèrtá? Kristiannan tambe sa hasi koi. Un ruman di ku mi a stiki bròdu. Bròda Angie un ruman di ku mi a stiki un bia. Bròdu! Bo mi ta den un kos ferfel aki òf. Pero el a bisa mi di sinsero di su kurason. E skonde kos. E di ku mi, Bròdu! Bo sa ku mi a kumpra un bria chenteno? Saka mi pòtmòni den misa no. Hermana, pa en bes tira ofrenda no e bria sal abou den misa bo sa. Altarnan kibrá. Pone bo konfiansa den kos ku no ta kuadra. Pone bo konfiansa den kosnan ku no ta bal pa Dios. Kosnan ku no ta sirbi. E ruman ta tin konfiansa di bisa mi si. Bo sa tin biaha e na ta e na ta flat ku bo. Wak kiko ta pasa aki. E hòmber ta bisa nan, Elias ta bisa nan, ban riba Seri Karmelo. Ban wak e Dios di kuater sifra ku abo ta papia di dje, anto e Dios ku ami ta papia di dje. Ban! Bosan ta kuater shen sinkuenta, ami ta mi so. El a yega riba Seri Karmelo, e di ku nan, Mata e, mata e bisenan. Pone boso bisé drecha bosan altar, pone bosan bisé riba. Anto yama na boso Dios, e Dios di kuater sifri brother. Yam'é. Yam'é, bisé. Kima e altar. Kim'é. Ta bisa bo, mi ta bisa, mi ruman, Patriarka i Profeta, página 144, ta bisa e hendenan aki a bula rondó di e altar ei for di e kulto di mainta te di esun di mèrdia te di esun di ano di atardi sin kandela bin riba e altar. Awor diabel tabata para einan. Diabel por a manda kandela. Pero mi ruman, ta bisa bo, Dios no ta permití tur kos. Tin límite ora Dios ta deal ku ami ku bo. Dios tabata yama e hende aki bèk na adorashon. Anto Dios no por permití diabel hasi e kos aki. Nan a kòrta tur nan kurpa. Ban lesa, ban lesa mi ruman. Anto e ora ei Elisa a bisa e pueblo, 22 mitá, Ta ami so a keda komo profeta di Señor. Ma Baal su profetanan ta 450 hòmber. Sorry. Anto e ta bisa nan, Awor laga nan duna nos dos bue. Laga nan skohe un bue pa nan mes, kòrt'é na pida pida i pone riba e palu, ma no pone kandela bou di dje. I ami lo prepará un otro bue i pon'é riba e palu, i lo mi no pone kandela bou di dje. 24, E ora ei, boso enfoká e nòmber di boso Dios, i ami lo enfoká nòmber di señor. I e Dios ku ta kontestá ku kandela, ken e ta? E ta Dios. I henter e pueblo a kontestá i bisa kiko? Bon idea! Bon idea! Hopi bia, mi ruman, nos ta kue kamindanan robes, miéntras tantu Dios ke purba nos fe. Bo sa ku mas preshon riba bo, mas bo fe ta wòrdu stablesé fuerte i bon, no? Bo komprendé mi esei? Mas preshon pone riba bo, mas bo fe krese. Mas bo fe krese. Nan di ta bon. Pueblo di Dios nan ta ta. Ami ku bo. Dios ta pone nos na prueba. Kiko ta pasa? E hendenan aki no ta bula. E hendenan aki ta bula henter dia rondó di e koi kandela no a kai. Kandela no a bin. Diabel pa rai nan ku flecha pa sende koi pero Dios no ta permitié. Dios no ta permitié, mi nes kèrs di mainta, Dios no ta permití abo ku bo siño pasa na bergwensa dilanti di Satanas. Ora bo ba na rudia no Satanas tin ku kore mi ruman. Bo sa lamentablemente tin bia nos no ta baha nos rudia pa Dios gosa bisa ba wak e hòmber ei, ba wak e muhé ei. Pasobra nos no ke ba na rodia pa Dios por bisa e koi na Satanas. Elias, Santiago 5, 17 ta bisa nos tabata un hòmber i muhé meskos ku nos. Versíkulo 30, E ora ei Elias a bisa henter e pueblo, esaki ta e mensahe djawe meinta. Hala serka di mi. Asina henter e pueblo a hala serka di dje, i el a drecha e altar di señor ku a wòrdu bashá abou. I Elias a kohe diesdos piedra konforme e kantidat di e tribunan di e yu hòmbernan di Jakòb, na kende e palabra di señor a yega, bisando, Israel lo ta bo nòmber. Anto ku e piedranan ei el a traha un altar na nòmber di señor, i el a traha un roi rònt di e altar sufisientemente grandi pa kontené dos midí di simia. Despues el a areglá e palu, i a kòrta e biena pida pida i a pon'é riba e palu. El a bisa, Yena kuater tinashi ku awa i basha esaki riba e ofrenda kimá i riba e palu. Mi kier bisa bo ku Elias a bin akinan, no? Elias akinan no, mi ruman yen yen di fe. Elias no a bin temblá manera ora ami ku bo ta bin temblá no. Yen yen di fe. Mi sa ora hende ta kontra, ora hende ta kontra di bo pa e palabra di Señor no para firme. Para firme pasobra Dios ta na bo lado mi ruman. Tin bia nos ta yen yen di miedu. Bo ta traha djasabra, bis'e no. Bo ta bebe, bis'e no. Ta kio? Hallo? Ta yen di miedu. Den siman, den siman mi a bai tuma un karchi, fe, fe prome ku Pasku, mi doño di trabou a laga un karchi pa mi por kumpra, na, e ta regla karchi pa bo kumpra kos na Mangusá, pero mi bai tum'é. Den siman mi bai tum'é. Mi kolega ta tin mi karchi den su tas. Mi sa dikon. E, e, e karchi mester ta, ta na ofisina. Toh? E ta tin mi karchi den su tas. Ke men den un forma ke men di si hòmber ki no yega bròder. M'a biba na Mangusá. Men di m'a bin kasi un luna despues m'a bin buska mi karchi. Mi di kuné mi karchi. Warda dame dame dame. El a bai el a bai saka mi karchi for den su tas. Anto e di ku mi e di ku mi bròdu. Waikele di ku mi, Ki bo ta bai kumpra ku ne? Mi den un bòti whisky. E mes a grita ari. Transparante dilanti dje hende, mi ruman. Bo ta un Dios grandi bo ta sirbi. Ta un Dios, pakiko bo tin miedu? Pakiko bo tin miedu? Bo tin bia bo tin ku bisa nan asina pa nan bin bebe un bòti whisky. Sa bon bon ku mi ta bebe, pero mi ta bisa e pa malu. Ki misi mi karchi den bo tas? Tin bia nos ta laga Dios su kara na bèrgwensa. Nos tin ñe miedu di bisa ku nos ta sirbi Dios. Mi ruman, poko dia na aeropuerto no, poko dia na aeropuerto mi ta pará, mi ta wardando un guest. Mi ta pará den parkeerplaats, mi ta wak e oloshi ki ora e avion ta ba, pa mi por kana bai dilanti ki bòrchi pa mi haña e guest. Ma mira un hòmber a sali, e tin aspekto di e di islam nan. E hòmber aki a sali, ta tin un otro den outo, nan ta mira tin un diskushon. Mi no sa di kiko nan tabata diskutí, pero nan tabata diskutí, diskutí, despues esun a hala atras, ba na su rudia den parkeerplaats. Hisa man na laria. Orashon e ta hasi. Mi di, E, e, Señor, wak hòmber ki ta hasi orashon den parkeerplaats? Ami lo tin masha miedu i bèrgwensa di esun kos asina ei. E hòmber ke alabá su Dios. Ke men di, despues di un ratu esun den outo bai kue e tapeit, kue un tapeit den bahul, but'é abou. Mi ta kere te koi nan lo ta diskutí. Mi no sa, mi ta suponé. Pon'é abou p'e, el a bula subi riba dje. Pasobra podisé esun ta bis'é, aki nan ta kaminda bo basa koki. E homber ke keda alabá su Dios, ma keda wak e homber aki no. Mi di, oh, bu, Dios na mi kurashi pa mi hasi tipo di kosnan aki, bo sa. E homber ke keda alabá su Dios, bo sa mi ta gradisí Dios ke yega na un tera manera Kòrsou. E homber ke ke sa manda laria sniki, ba na rudia, i sa mas sniki, ba na. Oh, bu, mi ta bisa bo, mi ruman, ami ku bo ta yen yen di miedu. Si na trabou nan bisa nos tin mester un hende pa hasi orashon, mi ke bo ta kore bai skonde. Elías a para su so. Su so el a para akinan sin niun miedu. José tabata sabi e Dios ku tabata mand'é pa hasi e trabou. Anto e di ku nan tende ki basha awa riba e koi. Fe mainta nan ta bula hasi payaso. E di ku nan tin ki basha awa riba e koi promé bia, dos bia, tres bia. Beibel ta bisa awa tabata kore den e lugar ei no. Uh! E fe ei nos mester tin, mi ruman. E fe ei nos mester tin. Ban restorá nos altar na nos kas. Restorashon di nos altar no ta nifiká mesa ku bela, ku santu. No ta esei Dios ta papia di nos. Pasobra nos ta, nos tabata spiritualmente seku. E pueblo ei tabata spiritualmente seku. Ami ku bo tin bia ta spiritualmente seku. Mi ruman, nos tin ku buska Dios. E altar di nos bida ta buska Dios di kurason kada dia di nobo. Esei ta e altar di nos bida, mi ruman. Ba na rodia buska Dios di kurason, mi ruman. Mientras tanto ku bo tin trabou no mi brother, bo no ta pidi Dios danki pa esei, pasobra bo tin trinta aña ta traha, bo tin trinta aña ta hasi tur kos, dia e trabou ei wòrdu kitá for di bo, e ora lo bo si sa i sinti ken Dios ta. Mi ta bisa bo di esperensia mi ta papia ku bo. Tur dia di nobo, riba rudia pidi Dios bendicion. Tur dia di nobo. Ora bo pasa den e cosnan bo ta sa, Dios tin cu tin bia no. Wak, loke a pasa akinan no. Mi ta bisa bo asniki. Ora ku nan a mira ku kandela no a kai pa sende e altar no, ku Elias a yama nan no, e parti aki ta bisa bo tabata un oportunidat pa reflekshoná. Ora ku e preshonnan bin riba bo pa tèst bo fe, ta momento ku bo tin ku hala atras. Oportunidat pa bo reflekshoná. Oportunidat pa bo rekonstruí loke a bai pèrdí. Un revivamentu spiritual. Mientras tantu ku tin pan tur dia riba bo mesa, bo no ta kòrda riba Dios, pasobra ta un kos normal di tur dia. Dia pan wòrdu kitá for di bo, anto e ora ei bo ta bai buska Dios. E ora ei bo ta bai reflekshoná. Anto tin bia Dios mester pone e kosnan aki pa ami ku bo reflekshoná. Ora nan a bati kansa nan kurpa henter e dia ku kandela no a bin, ai, nan a para ketu. Uf! Meskos ku ami ku bo, nos ta lucha tur dia ku Dios. Nos ta lucha, lucha den e bida aki sin bana nos rudia. Ora nos ta kansá atardi, no ku nos a mira ku nos no a logra nada, no, ta momento ku nos reflekshoná, no, alga mi pidi Dios awor ki sí. No, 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 awor ki sí mi ta pidi Dios yuda mi. Awor ki sí mi ta pidi Dios yuda mi. Òf e koe nos a pasa ku bo? Awor ki sí mi ta pidi Dios yuda mi. Señor, yuda mi, Señor, yuda mi. Algun bes nos ta siña palabranan bunita. Tin bia no, ta e kos ku bo tin ku bisa Dios, bo tin ku bis'é, Señor, yuda mi, mi tin hamber. I nos ta henter un historia ku henter un e e pa nos bisa Dios kiko nos ta sinti. Señor ta kla pa yuda bo, man habrí. Bo ta bo ta duna vèrshe ketu bai den orashon. Ba na rodia, Señor, yuda mi, mi tin hamber. Señor, mi yunan ta den problema, saca nan for e problema. Señor, iglesia ta den problema, saca iglesia for di problema. Bendiciona e rumannan, bendiciona e pastor, e lidernan. Nos tin mester pa sigui dilanti. Nos ta algun oranan prome ku e benida di Jesus, mi rumannan. Ya nos ta papia di dia i añanan mas. Kiko bo ta bezig? Rekonstruí bo altar na bo kas. Buska Dios personalmente. Kambio di bo kurason, mi ruman, bo pensamentu, bo aktitut. Den siman mi ta bisa un hoben, basta ku kuenti bisti, kuenti e ruman ei a bisti kadena, esei a bisti renchi, esei tin armband. Dios ta wak kurason! Wordu hibá pa koe ken su kuenta. Dios ta wak kurason. Mi tin kuné abo ku no ta bisti renchi, abo ku ta bisti armband, bo sa ki Dios ta wak di bo bo kurason. Pasobra bo di ser bo no ta bisti yunchi e kosnan, pero bo kurason i den no ta yen di envidia, odio, rabia. Mi no ta mir'é ku mi bista. Abo ta wak e renchi, saya kòrtiku. Stòp! Stòp mi rumannan! Ban restorá nos bida spiritual. Ora ku e ruman mira abo ta restorá di bo lo, e tambe ta gana di hasié. E kos a pasa ku Elias. Ora nan a mira kuantu fe Elias ta tin, e pueblo ke a bira pa Dios mesora. Tin bia nos ta bezig ku otro kos, p'esei kansa nos kabes. Kuenta esei hasi kiko, esei hasi torna, esei hasi bolbe. Buska Dios abo di kurason. Pidi Dios nabo un kurason nobo, sin odio, sin rabia, sin egoismo. Pasobra ami no por mir'é den bo, Dios sí ta mir'é. Ami ta mira renchinan, ami ta mira e kabeinan, e uñanan di rushi. Basta, mi rumannan, ban buska Dios pa nos biba. Ban na nos altarnan bek. Ora abo hasié ku mi mir'é, mi tambe ta haña gana di hasié. Pero si bo ta kritiká, bo ta kritiká, bo ta kritiká, bo ta kritiká, nos niun no ta yega. Elías a bira un agente di kambio na e momentu ei. Basa awa! Mi ta bisa bo, aleluya! Manera e hóbennan ta bisa wòki, bròder, kandela den pipa! Basha awa! Ban les'é. Bo ta kere ta wega ku Dios sin tin kuenta di wega no. Basha awa! Nan a basha awa un bia, dos bia, tres bia. Beibel ta bisa, lesa den bo Beibel. Anto e ora ei, Elias ta bin pa nan. 37. Kontestá mi, o Señor, kontestá mi, pa e pueblo aki sa ku ta abo, o Señor, ta Dios i ku ta abo ta hasi nan kurason hasi kiko? Bolbe atrobe! Ta hende ta pone bo kurason bin bolbe atrobe? Ta ken? Ha, ta mi ta bisa bo. E ora ei kandela di Señor a kai i kima tur kos. Kandela den pipa, mi ruman. Ora Dios a hasi, no tin kuenti nada. Nos fe tin ku krese den Dios kada dia di nobo, mi ruman. Ban na nos altarnan bek. Sta hasi pret, hasi pret, hasi pret. Ban restorá nos bida spiritual, mi ruman. Ban pidi Dios duna nos forsa pa sigui. Tin un hende ku ke un orashon awe mèrdia pa Dios duna el e forsa? Mi ke bo lanta para. Mi ke bo lanta para esnan ku ke un orashon. Dios ta bon ku nos, mi rumannan. Sumamente poderoso nos Dios ta. Sumamente poderoso. Sa, bira wak esun ban di bo, anto bo ta puntr'é ku si e por hasi un orashon pa bo. Anto un, bosan ta hasi un pa otro, bon? Anto ami ta terminá akinan. Tata, ku ta biba di alturan di shelu, tabata bo spiritu ku a konvensé kurason dje israelitanan riba seru di Kalmero segun Elias tabata konstruí e altar. Di mesun forma nos ta pidi bo pa konvensé nos kurasonnan awe. Mustra nos nos pikánan, pa asina nos por haña pordon i grasia pa vense den Hesus. Hala nos serka bo. Revelá e beyesa di bo santidat na nos kurason i duna nos un anhelo pa bo manera nos nunka tabatin promé. Bendishoná nos grandemente. Laga nos haña un kurason nobo, un kurason, o Señor, rekonstruí, ku nos por kere den Kristu, ku nos fe por krese, asina pronto lo bo bin buska nos atrobe. Nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amen. Dios bendishoná bo, mi ruman. Nos ta gradisí nos ruman Magdalena pa e mensahe ku el a trese pa nos awe meinta mèrdia. I awoki nos ta pidi kada un pa nos por lanta pa nos bai kanta e kantika tema. Hasi di mi bida un bida di orashon. Nos tur huntu. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera. Siña mi kon pa spera. Riba bo, Señor, siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. O Señor, duna mi grasia. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra sin kuestion'é. Mi kier. Kier siña adorá bo. Mi ke siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor mi ke stima bo, Señor mi ke sirbi bo, Señor mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. O Señor, mi kier stima bo. Señor, mi ke stima bo. Señor, mi ke sirbi bo. Señor, mi ke adorá bo. Den spiritu i Bèrdat. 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 Amen. Esun ku ta deseá di di a haña un orashon, nos ke e guereronan di orashon ta warda boso patras. Bin, si bo tin problema, si bo tin algu ta preokupá bo, pasa patras den e kuarto di orashon, asina bo por haña orashon. Nos ta bai resa. Pero awe mi hinta mi ke pa bo mes pidi Dios algu di bo kurason. Mi ta daba un par di sekònder pa bo hasi esei anto despues nos ta resa. Nos amante Señor ku ta biba den tur di shelu. Danki un bia mas, Señor, ku Bo ta ku nos. I awe mainta, o Señor, Bo ta yama nos bèk pa nos por bini serka Bo i abo serka nos, o Señor. Tene nos man, o Señor, i duna nos e fortalesa djariba pa por sigui. Nos sabi, o Señor, ku e mundu aki ta pasando den kosnan hopi ferfelu. Nos komo bo yunan sabi tur eseinan. Algun bes tòg nos ta trompeká. Tene nos man, o Señor, i algun kaminda, o Señor, karga nos den bo brasanan, pa nos por prepará nos mes pa enkontrá ku bo. Duna nos un kurason restorá, un altar nobo atrobe, pa nos por disidí di awe padilanti ku nos lo sigui bai dilanti sin miedu, sabiendo tur e kosnan ku ta sosodé. Nos ta tene bo man, nos ta tene e zòm di bo bistí, i nos lo ta salbá i viktorioso ora ku bo bini. Bo konosé kurason di kada un dje rumannan ku ta ei awe mèrdia. Bo sabi, o Señor, kon bo a papia ku nan i bo Spiritu Santu a papia ku kada un di nos. Kambia nos mentalidat, o Señor, na un mentalidat spiritual. Kita e sekura spiritual ku tin den nos, ku ora awaseru di bendishon kai atrobe, ku sekura lo kita, ku nos lo bira gordo spiritual. I nos por sigui benter e kaminda. Duna nos un atardi dushi, o Señor. Kaminda nos lo bai regosihá pa medio di e palabranan ku nos a skucha, pa nos bira fuerte spiritual, pa na final di tur kos, Abo lo pone e korona di bida riba nos kabes ku Bo man drechi, i duna nos un piedra blanku ku un nòmber nobo riba dje, i nos lo biba ku Bo pa semper i semper. Keda ku kòntròl di e siman di orashon aki kompletu. Keda ku kòntròl di henter e aña, o Señor. Suma un kos ku nos sabi sigur, ku si nos wowo sera, Kristu a yega. Pero si nos ta keda na bida, nos lo wòrdu transformá pa biba ku Bo pa semper. Nos ta pidi Bo, huntu ku pordon nos pikánan, den e dushi nòmber di nos Señor Jesucristo. Amen. Nos kier a gradisí kada un di boso ku a bin a presensiá e servisio di awe. I na mesun momento mi ta probechá invitá kada un di boso pa boso por bini mañan pa nos por kontinuá ku e dies dianan di orashon. No bin bo so, invitá un otro ruman di iglesia, bisiña, i bin ku nan. Bon, te mañan. Hasi di mi bida un bida di orashon, un bida di disiplina, o Señor. Siña mi kon pa spera Riba bo, Señor, siña mi ku pasenshi pa e konfiansa di mi fe. Señor, duna mi grasia pa aseptá bo boluntat, pa aseptá bo palabra. Sin cuestion'é. Mi kier siña adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor mi ke stima bo, Señor mi ke sirbi bo, Señor mi ke adorá bo den spiritu i bèrdat. Señor mi ke stima bo, Señor mi ke sirbi bo, Señor mi ke adorá bo. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu i bèrdat. Den spiritu.